Ya, dämandan cɛ kɔn tiɛm ruac mi gɔaa kui̱ ŋuɛɛt kä mëë wal. Ci kɔn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ŋuɛ̈n tëë wal lät kɛn ŋu. But cɛ thiec ɛ gɔaa, thiec ɣöö nɛnɛ kä ŋuɛɛt tɛ̈ kä lät kɔn ŋu. La la̱tdan ŋu kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi naŋ kɔn kɛ ta̱a̱ ti kɔn thi̱n, ɛ ka̱n ben kä ta̱a̱. Mɛn thuɔ̱k. Ala ŋuɛ̈tdan tɛ, ala ci kɔn ɛ la̱th kä bieyni. Canɛ mi liɛŋ ta̱a̱ tɛ̈kä kɛn ta̱a̱ yɛ dan. Ala ci kɔn la̱th kä bieyni, ci kɔn la̱th kä gör nyiet, ci kɔn la̱th kä music ni. Duŋni ɣöö ŋuɛ̈tdan ɛ kua̱l ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ i̱ ŋuɛ̈tdan tɛ̈kä kɔn nɛy tin ci thuɔ̱k ŋa̱c. Ko̱mɛ nyuur kɔn ɛ gua̱a̱ ŋäc kɔn ɛ purpose ɛ cuŋ kɔn. Mi ca i̱ thiec ŋuɛ̈tdan ɛŋu? Cɛn dee loc kɛ luɔc pay ɛ lat kɛ jɛ. Ala ŋuɛ̈t ɛ cä lat. Ŋuɛ̈tdan ɛn tɛ mi ci pastor köl köl thuk cɛ kɔ lar kɛ run tëë pay ɛ wä. Cɛ riɛt kɛ cɛn kɛl i̱ kɔn ni ɣöö cakɛ dɔŋ. La duŋ ni Kuoth nɛy moc kɛ baŋ mëëdan ɛ kɛ kɔn ŋuɛ̈tni. Ɛ cakɛ ruac Kuɔth ɛmɛ ɛ cakɛ kulɛ jek. Kä cakɛ duel gɔ̱r kä mɛ kui̱ yɛlɛ te thi̱n ani tɛ ɛ cakɛ jek. Cɛ wee dee lɔc tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kulɛ ɛ plan ɛlɔ̱ŋ inɛ. Cɛ wee mɛ lar ɛ jɛ nɔ mi ci raan luaak Kuɔth mi cɛ jek ɣä. Dee i̱ cu gɔ̱a̱r ala bi gɔ̱a̱r ɛ jɛn i̱ yɔm i̱ thuɔ̱k ci degree du ci ka̱m raar ci ku la̱th thaar duëël inɛ. Kä pal i̱ Kuoth mɛn nyuuth i̱ ti gɔw. Ɛ jɛn i̱ ɣöö i̱ bi nyam i̱ gɔaa jek. Ɛ jɛn i̱ ci dee diɛw ni jɛ. Ala mɛn go̱o̱r lɔcdan di ɛn ŋäc yɛn ɛ mi pi̱i̱th raan la ja go̱r ɣöö nɛnɛ cäŋ ɛ wa̱a̱ di̱t. Dee te cieŋ mi gɔaa. Mi nyal cäŋ ɛ wa̱a̱ di̱t dee te cɔw mi gɔaa kiɛ ŋa̱c ci mi jiäk mi car. Thilɛ. Kɛ wä mi kɔn ruac Kuɔth ci kɔn ɛ jek. Dee duni cua gɔaa rɔ gɔaa cäŋ nyal ci lɛ duɔ̱ɔ̱r. Ŋuɛ̈tdan ɛ go̱r ɛ ban te thi̱n tää. Ɛ jɛn cäŋ la nyal ci lɛ duɔ̱ɔ̱r dee gɔ̱a̱r a gɔaa degree du yɔ ci ka̱m ba läth ni thaar duëël la liɛc ji̱ ni. Kuɛn i̱ buɔ̱ŋ ni kuäär gɔaa. Ɛ jɛn mi go̱o̱ri kuɛn ɛ ɛn ɣöö nhɔak gi̱c thɛ nyam dee i̱ ɣer nyɛ diaal. Ala kuɛ ŋäc kɛn ciaŋ du dee gɔaa ŋäc kɛn ɛ thɛ nyam la lɛr duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn thɛ nyam dee ji̱ wä lo̱k kä tiɛk dun i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dee a gɔaa lo̱ŋ köör raan mi ji̱k mɛn go̱o̱r lɔcdu jɛ. Aŋiɛc dee tiɛk du dee a gɔaa dee nɛmɛ jɛ ŋuɔ̱t dee kɔn ŋuɔ̱t kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ kɔn ŋuɛ̈n tin jiɛc ni rɔ. Lɔcdu a tumɛ ruac Kuɔth. Bi gɔ̱a̱r bi guɔ̱ɔ̱r kuɛ ci bi lɛ cuc dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kuɛ bi kua̱ndu bi jek thi̱n. Yɔ i̱ degree du jek bia ŋɔaa bi ni thaar duëël bi lɔcdu bɛ tɛɛth kuɛ ci Kuoth cɛ ji̱ bo̱th. Mi go̱o̱ri ciek bi yi kuɛn kɛ ciek gua̱a̱ nhɔk. Ala ca rɛɛkdu ca bi luäŋdin a gua̱a̱. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn go̱o̱rɛ wä nɛnɛ dee kɔn ŋuɛ̈t kɛ jɛ kɛ gua̱a̱ kɛ ciöt ji̱th kuäär in di̱i̱t. Okay. Ta̱a̱ ti kɔn thi̱n ɛ tɛɛ kɛn kɔn wä kɛ ŋuɛ̈t ɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ɔ ci mɛn ca lat nin mi thil i̱ wee riŋ ɛ gɔaa. Ba i̱ terminate. Walɛ ci thuɔ̱k gardan. Biatdi gardan. Mi kɛn rɔ rɔ wi̱i̱r gɔaa kɛn rɔ moc kɛ war gɔaa pay ben kɛn rɔ moc kɛ thaak kɛn rɔ dee rial kɛ di. Ci ŋuɛt. Mɛ rɛwdɛ. Mi cɛ jäl kɛ tin jäl naakɛ ce̱tkɛ cɛ riaŋ man kɛn ɔ gua̱n kiɛ waydɛ kiɛ gua̱n lendɛ mi cɛ nyoth kɛ rɔɔdɛ. Naŋ jɛ nan tëëdɛ te waydɛ walɛ gua̱n walɛ ŋu koc ci duundɛ. Ben ɛn ci lat nin. Ala ci maar mi tekɛ kɛ kuak ŋuɛ̈tni canɛ liŋ ci maar mi tekɛ kuak. Kuanɛ lar gua̱a̱r kɛnɛ maar mi tekɛ kɛ kuak cikɛ nyinkä ɛn tɛmɛ. Ni wal kɛ nyinkä. Ni wal ɛn ni. Ɛn liŋ yɛn ɛn ni kɛ nyinkä. Kɛ ɣöö bɛ ba̱ny gɔl. Duŋni ɣöö tɛ̈ cikɛ nyinkä. Kɛ nyinkä ca ben go̱o̱rɛ bɛ la̱t. Yɔw mi cɛ jak ɣöö cä kuɛn walɛ cä cuk kap dɛɛr ɛn guɔ̱ɔ̱k kɛɛl ɣöö bɛ tuk. Cɛ lɛ ŋot kɛ ɣöö bɛ lɛ rɔm. Bä cu yic ɛn kamɔ. Bi rɔɔdu cukɛ kɛ kɛ nyin a kɔ̱kiɛn cikɛ nyinku ŋäcni ɛn tɛɛ lo̱ki walɛ nhɔk kɛ cikɛ nyinku. Kɛn ti ti kɛ ci muɔr ti luaar a cukɛ kɛ ti bikɛ kɛ luaak Kuɔth kɛ biɛn ti rɔn cikɛ nyinku kɛ nyinkiɛn. Kɛ ɣöö run bi jiɛn cieŋ bikɛ lɔ duɔth thilɛ gua̱a̱p bikɛ lɔ thi̱n kɔn tɛɛ ci na cieŋ kɛ ci manikiɛn ɛn muɔr. Ca lɛ go̱r ca lɛ go̱r ɛ cäŋ yi̱n i̱ tëëdi bä ca lɛ go̱r. Bi rɔɔdu moc gɔl go̱r kä bi wee bikɛ lɔ duɔth. Nyinkiɛn ɛ tɔ bikɛ rɔɔdiɛn lɔ rɔmɔ kɛ. Ŋuɛɛt ɛn tɛmɛ wa ɛ bieyni. Ŋuɛ̈t dɔ̱diɛn lo ŋuɛ̈t dɔ̱diɛn ɛ go̱r nyiet go̱r wuni. Bi tekɛ lum bädäk lum bäŋuan lum wɛl ɛ wä nhiam. Ba yɛ nhɔk. Ŋuɛ̈t dɔ̱diɛn ɣöö bi ji̱n ɛ smart. Bi rɔɔdu yi̱r gɔaa bi path gɔaa bi ŋu lɛl bi kursi gɔaa cam bi ŋu lɛl kɛ ti diaal dɔ yio̱w ti thiec ni kɛ bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci ma yio̱w ku bä. Ɛ ŋuɛ̈t nɔmɔ kɛɛliw kɛn ti jek jiakä tɔ̱ni ca lat tɔ̱ni bikɛ lath kɛn diaal kɛn tɔ̱ni ŋuni jɛɛl ni jɛ loc. Thil mi lat i̱ lo̱ŋ. Ikɛ Bluetooth mi la tuar jɛn ɣöör ni. Kä gat. Ɛn ɛ jɛn. Ŋuɛ̈t in thok kula ŋu min go̱o̱r Kuoth ɛ. Ŋuɛ̈t in go̱o̱r Kuoth ɛ kä go̱o̱r lɔcdan ɛ ŋuɛ̈t in diɛn. Ŋuan kä ro̱o̱diɛn. Ŋuan kärɔ̱diɛn kä wä lɔcdu ŋuan kärɔ̱diɛn. Okay. Ɛ ka̱n kɛn lat bir. Gua̱a̱th tɔt ɛlɔ̱ŋ. Yɛ col Yecu Kritho. Amin. Mal kɔn. Kɛn go̱o̱rä dee lat kɛ ta̱a̱ ŋuɛɛr mi wat kɛnɛ ŋuɛɛr ta̱mɛ kɛ mɛ. Ɣöö kɔn do̱r mi Kuoth ɛ kuany kä jɛ kɔn lɛɛc go̱lä cikɛ ti ŋuan ti tɔt. Ala ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r cop ɛn täämɛ ŋi̱i̱c ɛn käm kɔn rɔy Kuɔth. Ala ɣöö gat mi ca dap kä ta̱a̱ yɛ dan ɛmɛn ta̱a̱ täämɛ kɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ti kur let. Kä ciaŋ ɛ wal kɛnɛ ciaŋ ɛ ta̱mɛ kä Kuothdan. Cia Nuɛr mi wal tëë ti kur let lo̱k. Ti kur mat. Mɛn göörä larä. Ala ɣöö gat mi pi̱th rɛy cäŋ mani gua̱a̱th ɛn kɛn ni kuɛɛn. Kä guiɛ jɛn ɣöö ɛ gua̱a̱dɛ guak diaal latkɛ. Ɛ gua̱n kɛnɛ wat diaal tɔ̱ la ja ŋa̱c kɛ tëë kui̱ mi di̱i̱t thi̱n. Diɛw ɛ lat Bayböl ɛmɛ ciöön ɛmɔ. La gat ɛ tëë kui̱ mi di̱i̱t thi̱n. Duundɛ ɣöö cäŋ ɛ tuɔɔk ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi gat kuɛɛn. Kä ta̱a̱ yɛ wal min pa̱a̱c lar jɛ kuäär let. Kɛ Bayböl mi gör jɛ bi gat kuɛn. La ciɛ mani jɛ kɔn i̱ car kɛn ŋot kɛn gat in tim bɛ kuɛn. Ba dhɔr in gör kɛ bɛ wä kuɛn thi̱n ba dhɔr mi ca car. Mi ŋa̱c kɛ wutdɛ kä ŋa̱c kɛ ciekdɛ. A kaar mi gɔaa mi rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö kɔn dör ti ci Kuoth kɛ kuany rɛy ɣɔaa kɔn no̱o̱ŋ gölä. Ala kɔn dör kɛl gat ciɛ gat wutdɛ. Ci kɔn bi kuɛn wi̱i̱ car. Kä ci kɔn kuɛn bi kɔn ŋɛ wuɔ̱ɔ̱r. Mal kɔn. Kuɛn wi̱i̱ car la däk wi̱i̱ car. Mi ci na kuɛn wi̱i̱ car cäŋ in ci gua̱cdiɛn ben. Bɛ thuɔ̱k wi̱i̱ car.